لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين دهر الداهرين قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. Bacanya kata Syekh Ibnu Hajar ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita membahas tentang apa semalam tentang duduk ik'a semalam lah, duduk yang makruh lah semalam lah, makruh. Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, ujar Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfatul Muhtaj, ujar Sidin, telah dinaskan oleh Imam Syafi'i di dalam Buwaiti dan Imla. Jadi Imam Syafi'i Sidin telah menaskan atas sunat yang demikian itu demikian itu duduk ik'a lah. Demikian itu duduk ik'a di dalam duduk antara dua sujud. Semalam duduk ik'a itu kan hukumnya makruh semalam lah. Duduk ik'a itu duduk nang apa semalam anu burit itu baandak di lantai, namun batisni apa semalam tapi buritnya nang duduk ke lantai, nah itu makruh semalam. Jadi ik'a itu, gambaran ik'a itu bisa kayak ini. Ini nang makruh duduk makruh lah. Jadi duduk makruh dalam sembahyang itu bisa kayak ini duduk kan. Kayak ini. Nah, itu makruh. Atau orang kayak ini semalam. Nah kayak ini ya. Kayak ini ya. Ini makruh nih. Nah, namun ada pun duduk ik'a nang kayak ini. Nah ini, nang jadi nang didudukin ini ujung tumit nih, dudukinya kayak ini. Nah ini ujar Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah. Ini Imam Syafi'i nang memadang kayak ini ada lagi nang madahkan sunat. Jadi duduk di antara dua sujud itu ada nang kayak ini sunatnya. Nah kayak ini. Jadi jangan takjub kita melihat ada orang ada pun kita kan kayak ini lah, ya kan? Nah jadi duduk di antara dua sujud itu ada ujar Imam Syafi'i nang sunatnya tuh kayak ini. Ik'a, tapi ik'a yang kayak ini. Ya kan? Duduknya ditumit. Nah kayak itu. Sunat kayak itu ya kan? Ya kan? Oleh Imam Syafi'i di dalam Buwaiti dan Imla atas sunat yang demikian itu. Jadi sunat telah napian nomori pian tulis di higa li khabari muslimin, hadisnya hadis Muslim lagi li khabari muslimin. Jadi hadisnya hadis Imam Muslim, al iqa'u sunnatun nabiyina. Jadi duduk ik'a itu sunnah Nabi, tapi ik'anya nang kayak tadi. Apabila nang bebi rangkangan kayak itu atau nang kayak itu betumit bangkat, nah ini makruh hukumnya. Jadi ik'a nang sunnah itu ik'a nang kayak tadi. Duduknya ditumit. Artinya, maksudnya, dan jika ada duduk iftirash terafdol daripadanya sekalipun, meskipun duduk di antara dua sujud itu nang paling afdol duduk iftirash. Duduk iftirash itu kayak ini lah. Nah kayak ini, meskipun nang afdolnya kayak ini gurai. Tapi misalkan kayak ini pun didudukinya tumitnya nih. Nah Imam Syafi'i ada lagi menaskan bahwa itu hukumnya sunnat. Tapi bakal kalahan bakal kekuatan riwayat kalah pang nang itu nang abdulnya tuh tak ikhtiras jiwa bang gitu. Nya kena gue ada kena ngomong wayahnya napakah tang babisul kah kena di sini ada nang terpakainya ilmu tuh tang ada kena terpakainya kena terpakainya itu tuh. Babisul kah di situ tuh ditambah kah babisul ada kena wayahnya. Itu.
dan jika sudahlah, dan dihubungkan dengan duduk antara dua sujud, tiap-tiap duduk yang pendek seperti duduk istirahat intaha. Nah, atau duduk istirahatkah kayak itu juga ada deh. Nah, Imam Syafi'i ada yang menaskan kayak itu sunat. Itu intaha sekian ya segitunya. Kada anu tuhai kada tak. Intaha titik bisa gitunya. Kemudian maka tunduklah orang yang sumbah yang berduduk itu bagi rukuknya. Oh, semalam ini kisah orang bila kada kawa berdiri boleh duduk semalam. Duduknya kayak apa semalam? Duduknya itu terserah, yang penting duduk. Hendak iftirash kah, tawarruk kah, hendak tarabbuk kah, hendak besilah kah duduknya kata Bapak. Hendak duduk tahiyat awal kah, duduk tahiyat akhir, nang penting berduduk boleh semalam bila kada kawa berdiri. Namun makruh duduk makruh. Nang berdelempohan kayak tadi makruh. Ya kan? Namun apabila nang duduk nang tumit diduduki, nah ini bila duduk di antara dua sujud malah ada yang memadahkan sunat. Nah, bila sudah duduk inyak kayak babang kayak apa lagi anu rukuk lawan sujudnya betunduk kai. Anak rukuk lawan sujud betunduk. Bermula sekurang-kurang rukuknya. Nah, batasan minimal orang nang rukuk itu ya kah bahwa tunduk ia hingga berbetulan dahinya dengan hadapan dua lututnya. Jadi orang sumbah yang nang berduduk, itu batasan rukuknya tuh kayak ini, dahinya ini minimal kurang pada ini kada sah, dahinya ini harus sejajar lawan nah bila Allahu Akbar, nah sejajar lawan itu ini minimal. Bila kayak ini aja bang, Allahu Akbar, kada sah rukuknya. Jadi bila sumbah yang berduduk rukuknya nu dah ini patokannya enggan den. Nah, jadi kalau minta ya nah itu tuh. Dan dia jangan soal tegawi itulah, ya kan. Tapi misalkan kenapa bisi sudah ilmunya, ya kan ini mengatakan belajar kayak ini masih 60 sehat. Apabila nang sudah odor ada kawa lagi, jadi 60 masih nyaman. Ya. Jadi kada hendak dihakuni kada juga bang. Dan yang terakmal rukuknya, nanang paling sempurna rukuknya bahwa tunduk ia hingga berbetulan dahinya dengan tempat sujud. Nang paling sempurna rukuknya orang nang sumbah yang berduduk ini dahinya ini sejajar lawan tempat inya sujud. Bahasa kitanya kayak ini nah. Allahu Akbar. Nah ini rukuknya yang paling afdal. Bila kayak ini bang cukup aja sudah, kayak ini bang kurang kada sah rukuknya. Jadi kayak ini atau nampak kayak ini. Bila sujud bang enak kayak apa, sujud kayak biasa ya. Makanya yang paling nyaman itu duduk sumbah yang berduduk itu duduk iftirash nyaman. Ya kan? Duduk tahiyat awal tuh nyaman karena waktu hendak rukuk nyaman, sujudnya kayaknya nyaman benar. Itu yang paling nyaman kayak itu. Sudah. Bermula kaifiyat ruku orang yang sumbah yang sunat berduduk itu. Nah ini sedikit sedikit tengalih adalah pahamannya sedikit ya kan. Jadi nang di atas tadi guru pembahasannya itu pembahasan ruku orang nang sembahyang wajib. Pembahasannya nih ruku orang yang sembahyang wajib. Nah, bermula kaifiyat ruku orang yang sembahyang sunat berduduk. Bila orang sembahyang sunat berduduk pangpulang rukunya kayak apa, samakah lawan orang sembahyang nang wajib? Ya kan? Nah, seperti demikian itu pada sekurang-kurangnya dan yang akmalnya. Nah, sama aja bahasa kitanya. Jadi bila sembahyang sunat telah berduduk kan boleh semalam lah berduduk. Nah, itu rukuknya ya kah yang paling sempurna ruku, batasan minimal rukunya kayak orang sembahyang wajib juga ruku lawan sujud berduduknya sama aja. Jadi sama aja.
Dan jika tiada kuasa ia sembahyang berduduk, sembahyanglah ia berbaring atas lambungnya. Bila kadakawa jiwa berduduk, kadakawa jiwa rabah. Rabah, kadakawa didudukkan rabah. Babang kayak map lagi na sembahyanglah berbaring. Arti berbaring, ya kah berbaring. Berbaring itu bahasa kitanya behereng. Ini susunannya kada boleh tak paling lah. Jadi berdiri dulu. Selama masih kau aja berdiri, ya kan? Rukuk lawan sujudnya semalam ngalih tetap berdiri. Rukuk sujudnya jangan diganti semalam, ya kan? Bila kada tahan jua berdiri, nah ayuha berduduk. Berduduk kayak apa berduduknya terserah, nang penting duduk. Itulah semalam, ya kan? Kada tahan jua berduduk behereng. Jangan langsung beti lantang, kada boleh. Behereng. Nah, kayak apa beherengnya kita bacalah. Ya, behereng atas lambungnya. Behereng berarti behereng lah. Berapa menurut lambung ini kan behereng. Padahal menghadap kiblat ia dengan mukanya, dengan berhadapan badannya. Jadi bila behereng itu berarti kayak bila kiblat tuh kasih itu berarti kayak itu tuh beherengnya tak. Kayak itu tak. Jadi beherengnya tuh kayak mayat, ya behereng kayak mayat tuh. Jadi nyaman tuh kepala tuh dibantali nyaman. Ada tetungak kayak itu kepalanya kan. Jadi dibantali kepala kayak itu. Batis ambas itu, muhambas itu, nah kayak itu tuh behereng gitu. Karena hendak rukuknya pang kayak pak bebangun guru ay. Jadi hendak rukuknya itu memang ada nang berbeherengan kayak itu pang rukuk. Jadi hendak rukuk bebangun inya. Rukuk sujud inya itu kada munang behereng itu tang rukuk tang besindukut dia mentar kayak undang ada kayak itu ada kayak itu ada berabah tuh kada kawa bangun kayak apa bila kada kawa bangun gesan rukuk nih nah isyaratnya lagi rukuknya susunannya nih isyaratnya lagi. Terus setelah kita baca lah. Dan sunat keadaan berbaring itu atas lambungnya kanan. Nah sunat berbaring itu atas lambung sebelah kanan sunat. Jadi kepala sebelah sini, batis sebelah situ itu sunat. Tapi misalkan kada kawa bangjar kada tahan bila sebelah kanan nang berabah kada tahan karena anu ginjal di sini nang sakit nih. Nah boleh kayak ini sebelah sini. Jadi kepala sebelah sini, batis sebelah situ muha antep sana muha. Nah boleh. Tapi tetap menghadap ke kiblat. Kadang menghadap ke situ kada. Menghadap ke kiblat tetap menghadap ke kiblat. Nah saking pentingnya sembahyang adalah saking pentingnya sembahyang tuh berbaring ya kan. Dan makruh berbaring atas lambung kiri ya kan. Jika dapat akan dia berbaring yang atas lambung kanan bila kawa sebelah kanan makruh kiri. Tapi bila kada kawa kanan kada makruh berarti kiri. Itu lah. Maka jika tiada kuasa ia sembahyang berbaring atas lambungnya kada kawa juga guruai berbaring behereng itu kada kawa telukup bila dihereng akan tuh telukup kada tahan juga nih lama orangnya lama nak maka sembahyang ia bertelentang nah hanyar bati lantang susunannya nih kada kawa behereng tadi hanyar bati lantang bati lantang. Dan terabdol bahwa adalah dua tapak kakinya itu menghadap kiblat. Nah bila bati lantang, batisnya di sini, kepalanya di sini, batisnya sebelah sana. Nah kayak itu tak, ya kan? Jadi kepalanya di sini, bahasa kampungnya nampak meninjak ke kiblat, meninjak ke kiblat, ya kan? Meninjak ke kiblat. Dan terabdal bahwa adalah dua tapak kakinya itu menghadap kiblat. Itu yang paling abdal kita, ya kan? Dan wajib atasnya menghadap kiblat dengan mukanya. Wajib muhanya itu dihadapkan ke kiblat, ya kan?
maka hendaklah dihantarkan di bawah kepalanya umpamanya bantal ya kan. Nah maka bila sembahyang bati lantang ingatakan kepala tuh ditinggi ya sedikit. Kenapa? Supaya muha ini mengarah ke kiblat gitu. Bebantal ya kepala ditinggi kepalanya. Nah ditinggi kepalanya. Ditinggi kepalanya. Ini fatal bener bang sudah bila bebaring lah ada sepengalaman yang pernah ulun lihat orang-orang yang hendak menggawi sembahyang itu guru lah itunya bila aturannya kan bila ada kawa berdiri berduduk lah. Nah berduduk ini biasanya nang garing-garing bener ya nang bersandar gitu. Jadi bila sawat nang berabah aja tuh berarti parak bener sudah lawan ading mati sudah itu parak bener sudah kada bila sawat berabah tuh guran. Artinya duduk kada kawa duduk nah bersandar biasa orang bersandar kayak ini. Nang ulun pengalaman yang bisa ulun lihat lah kayak ini pengurang bayang lah. Jadi Allahu Akbar. Nah bila kawa ini kan aturannya batasan punya kan kayak gini. Bila kada kawa boleh ya isyaratnya sudah. Ada kawa juga isyaratnya lagi rokok lawan perlukulan sujud isyaratnya lagi. Tapi ini perlu benar bujuran tuh perlu benar dikaji maka gurai pernah gurai ada kejadian nih kasus nih bujuran terjadi gurai ada orang nih garing benar bini orang nih garing benar kada kau bebangun bang kada kau bebangun mata tuh kada melihat awak kada bebangun kada kau bebangun ya kah anu guru ajar ulun takunakan jar lawan guru nih jadi guru ajar anak ulun lagi nang menyembayangakan mamanya nih julun kayak apa tuh maksudnya. Nah, jadi bila anak ulun guru sembayang johor tontong bajohor berdiri pulang inya sembayang johor pulang guru ajar gak seneng nyembayangakan. Kenapa julun jadi kayak tuh inya guru sudah ulun takunakan guru ajar lawan guru ajar. Oh iya kah julun bisa ditakunakan tuh sudah ada ya kah dalam hati ini asal ada pengguru bila orang masih hidup tuh kan aku disusumbayang kan ada kawa kada bujur kada kawa tapi ini kejadian guru ulin mendengar sudah ditakunakan lawan guru tuh berdiamnya lagi ulun oh iya ada sudah berarti nih ya kah husnudon lagi guru kalau munya selama ini mah sakada terdapat pang lagi nah itu tuh nanti kada artinya ini penting guru mengharap juriat kita ini bisa kadang ngerti kita kada tahu inya sekolah juga bisa aja inya kada tahu inya kada paham bisa aja juga. Nah, jadi kayak itu telah bila kada kawa berdiri berduduk bila kada kawa berduduk bereng bila kada kawa bereng berabah ini ya kak wajib muha ini menghadap ke kiblat wajib. Jadi saran ulun bila kita nih bisi keluarga kah kuitan kah garing kuitan kita nah ingatakan bila kuitan kita tuh garing nang odor sidin kada kau lagi apa ingatakanlah marabahakan sidin itu arahkan muha sidin tuh ke kiblat. Jadi kayak itu nara jaka yang ini mayat jakanya ini urangan lah ini kapal ini batis lah narabahakan kayak itu sidin. Nah di peguringan sidin tuh ulahakan kayak ini ya kan bila sampai waktu sembahyang bisiki guru ma pian ulun udui lah diingat pian lah basuhakan muhasidin kada nang besimbur tuh kada mah lapakan awak sidin muhasidin lapakan tangan sidin lapakan kada kayak itu guru itu biingatannya kita tapi misal ini bila nang anak berilmu awam mengarahkan meskipun sekalinya nang itu dasar kada sembahyang justru dua-duakan dah ya apa boleh buatan kita kada tahu. Nah, tapi misal pang naujubillah anak bini kita kada tahu lawan kita sudah tahu aja kita kada kau bangun hati ini hendak sembahyang badan ingat bahari belajar sebilal tahu ya kan. Nah sekalinya guru dirabahkan anak kayak itu nah mau umpati kamar sini kepala situ betis kiblat ke situ aturannya nih kayak apa sembahyang aidah kayak apa kawa aidah
ya kan? Anak mah kalau bisa disalahkan anak, ya kan? Urusannya kita aja lagi bahas kada apa itu. Siapa kawa sudah? Kayak pajar kada menghadap kiblat kada kawa dah. Itu tuh kada kawa dah. Makanya kan bagus benar bila makanya dulu waktu belajar belajar apa kitab nang ampun guru Wildan tuh masalah Tajhizul Mait tuh bro. Nah jadi jar guru dulu kayak ini. Nah adab kita selaku anak atau orang terdekat kepada orang nang garing ingatakan sidin bila sidin tuh garing rabahakan sidin tuh kayak itu. Nah sini kepala sini batis menghadap ke kiblat rabahakan kayak itu. Bila sidin panjang umur alhamdulillah, apabila sampai sidin meninggal tetap kayak ini. Sampai kena bila sidin meninggal kita berasihi dulu ya lah sampai pemandian datang tetap arahnya kayak ini tetap. Apabila sudah tuntung di kain kapani, nah hanya bila lalakian kepalanya sebelah kiri kiblat kita lah di sini kepala sini batis. Apabila bebinian kepalanya sebelah kanan ya kah batisnya ke situ ya kah itu tuh misalkan kadi ingat bang guru jar lalakian nih mana kanan kah kiri aja nah ambil aja kanan ada apa juga karena kalau wadah kita sini kan berbelain bebinian kepalanya sebelah kanan sini batisnya sebelah situ lalakian kepalanya sebelah sini ya lah batisnya sebelah situ ya lah. Nah kalau di Hadrami itu guru ajar kanan semua guru kada begaduh lakian kayak bini nggak kanan semua jadi sunnahnya kanan terus kayak itu tuh. Nah jadi kita pangpulang misalkan kita nih ada tanamuni sekalinya orang sudah tahu aja mayitnya nih lelakian sekalinya kayak itu aja kepala sini betis itu ya kan. Nah ingatakan bila kita nih kada jadi suhunya di situ kita nih kada dituhakan orang juga orang kada tapi maasi juga aku ujar seorang biar nai kada apa-apa juga. Nah, itu tuh jangan kena yang bawa masuk bukan apa aja bungul beratan kapal di dalam sini jar salah kapalanya nah kita nang bisa ya kan kada apa ini kan asal dengan kayak itu aja tuh mayitnya tuh ngalih bayangin kalau masalah kayak itu kada apa-apa ada apa ini soalnya ulun bisa tanamuni guru maka sama-sama sepuh nih berdebat nih jadi sikung sebelah sini kepala jadi sikung sebelah sini jadi ulun berdiam mati ulun sarai mati ulun nih sama-sama orang berilmu juga terserah sini di betul nampak mana enggak jadi ulun terpikir kok lah mati ulun ikhtilaf umat itu dasar rahmat dah kalau sedang benar dah ada apa asal nyaman aja dan membayangkan kayak gitu. Nah kayak itu jar guru jadi sampai kena di kain kapani bila sudah di kain kapani hanya dia kayak itu lah andakannya itu bila kita gasan apa namanya lawan orang apabila kita naujubillah nang garing ya kan sekalinya anak buah kita ini kada pastinya marahkan ingatakan kada papai hadap mana kah kada papai jangan kita sarik nang lawan inya jangan ada papai itu. Nah sudah menghadap ia dengan mukanya kepada inilah jika ada ia di luar Ka'bah ini bila garingnya berabahnya di luar Ka'bah. Adapun jika ada ia di dalam Ka'bah, nah ini ya kan luar biasa orang ini ya kan itu jadi luar biasa berarti orang ini kada kawal lagi bebangun tapi dalam Ka'bah nah, kada luar biasa orang ini luar biasa ya kan maka tiada berkehendak kepada meninggikan kepalanya hanya harus baginya sembahyang bertelentang. Jadi bila di dalam Ka'bah itu terserah aja ya sembahyang berapa nih lah dalam Ka'bah terserah aja hendak bertelentang bujur lah ya kan aduh sampai lagi kapalnya diangkat-angkat kada apa-apa kenapa karena sebijian kiblat sudah ya kan atas kan bila batab kiblat juga ya kan ada kiblat juga bila batab ya kan
dan bertaharap atau segitu bertiharap lah dan bertiharap. Nah ini satu-satunya nih lah, satu-satunya nang boleh sembahyang tuh bertiharap. Ini satu-satunya. Kenapa orang garing kada kawa bebangun lagi sembahyangnya betilan anu berabahaja. Nah di dalam Ka'bah bolehnya bertiharap. Tapi ya kada ada juga penglegoro, tapi dikit kita bicara hukum nih boleh bertiharap. Kenapa? Karena bahwasanya barang betapa berhadap, betapa tuh kemana saja bahasa kitanya ya kan. Jadi betapa tuh kemana saja. Karena bahwasanya barang betapa berhadap, menghadaplah ia kepada suku Ka'bah. Bahasa kitanya kemana aja inya berhadap, menghadapnya ke Ka'bah. Berarti harap ke Ka'bah juga. Tetapi jika umpama tiada bagi Ka'bah itu sakfun, tapi apabila Ka'bah itu kada beatap, kada ada atapnya nih. Misal Ka'bah itu kada ada atapnya, tertegahlah sembahyang bertelentang. Nah, kada kawam bertelentang karena kada ada Ka'bahnya, melainkan dengan meninggikan kepalanya, kecuali kepalanya ditinggikan supaya tercangangi tawing Ka'bah. Kemudian maka mengisyaratlah ia dengan kepalanya bagi rukuknya dan sujudnya. Nah hanya kena babnya rukuk lawan sujudnya isyarat pakai kepala, diisyaratkannya kepala. Nah ya Pak, Allah kepala ya Pak. Jika lemah ia daripada keduanya, ini bila lemah lah guruna. Lemahnya artinya kan bila kada kawa bebangun. Bila kawa bebangun rukuk lawan sujud tadi. Bila kawa bebangun inggan mana kawanya? Kawa kayak rukuk orang duduk, rukuk lawan sujudnya kayak itu. Bila kada kawa juga bebangun tambah garing nih. Bi isyarat pakai isyarat. Dan wajib bahwa ada isyaratnya kepada sujud itu terlebih daripada isyaratnya kepada ruku. Nah, apabila dengan cara bertunduk lah, bila dengan cara pakai kepala isyaratnya nih, ingatakan bila ruku inggan mana? Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Sujud ditambahi lagi sujud. Bila pakai gulu, bila pakai kepala ya kan? Karena membezakan antara keduanya supaya belain antara ruku lawan sujud. Maka jika lemah ia daripada mengisyaratkan dengan kepala kada kawajua lawan kepalanya satruk ya kan? Satruk ini kada kawajua kepalanya satruk, kada kawa bergerak lagi kepalanya juga. Nah mengisyaratkanlah ia dengan kijib matanya. Nah lawan isyarat mata lagi. Ya kan kijib mata. Ya kan kijib mata. Nah maka bila lawan kijib mata itu antara ruku lawan sujud sama aja guru ya kan? Bila kijib mata itu jangan kena. Bila kijib mata bila ruku separuh aja lah guru jarak kan tadi kan disuruh antara ruku lawan sujud belain. Ada bila kijipan mata itu sama aja. Kayak itu aja lagi. Ada menang bila ruku. Kata kayak itu kata bila isyarat mata itu sama aja berataan. Sama aja. Sama aja. Tanda tuh perlu juga tahu, ya kan? Binatang kiri ya, kan soalnya rukuk jar bila kiri, bila terpajam itu sujud, ada. Kurang bila nang syarat mata tuh kada pakai kayak itu kaituan. Samakan aja. Adalah ingin sini nih lah berarti penting benar sembahyang. Mudah-mudahan terbuka hati kita, juriat kita, jiran tetangga kita, mudah-mudahan terbuka hati beratnya. Penting benar sembahyang, penting benar. Saking pentingnya nih, asal ikam kawaja Tuhan kayak apakah? Ayo asal ikam kawaja kayak apa kan yang penting ikam sembahyang menghadap lawan aku. Ya kan menghadap lawan aku. Menghadap lawan aku ya kan. Asal ikam kawaha menghadap lawan aku. Maka jika lemah jua ia daripada yang demikian itu, kata Syekh Ibnu Hajar, bila kada kawa jua kijib mata nih, kada kawa jua satruk lawan mata-matanya ya kan satruk, tapi utak jalan aja masih ya kan, koma masih gitu lah, koma masih mendengar aja telinga ya kan, masih mendengar aja telinga. Seperti ujar Ibnu Hajar, sini Ibnu Hajar mencontohkan seperti digagahi orang akan dia atas meninggalkan yang tersebut itu di dalam waktu. Misalkan ini orang nyanyi ditangati orang sembahyang,
Ini jadi Ibnu Hajar mencontohkan nang kadakawan ditangati orang. Ya kan? Kalau hari ini wadah kita wayah ini kan ada aja contohnya napa? Koma tadi. Kadakawa jua ya kan? Hendaklah memperlakukan ia akan perbuatan sembahyang di dalam hatinya. Nah kadakawa jua hati barang ingat lawan sembahyang hati ya kan? Seperti bahwa dirupakannya akan dirinya berdiri. Jadi di otaknya nih mahayal berdiri mahayal, habis itu belum baca Fatihah, habis itu ruku, i'tidal, sujud, mahayalnya dihayalnya gitu di dalam hatinya ini hendak sembahyang. Nah, dan i'tidal dan hingga akhirnya sampai tuntung. Dan jika lemah ia daripada menyebut baca-bacaan dengan lidahnya, hendaklah diperlakukannya yang demikian itu dengan hatinya. Kada kawa bebacaan dalam hati barang bacaannya. Bila masih kawa muntung karimut muntung. Kada kawa juga tadi koma lalu ya kan dalam hati aja ya kan. Kada kawa juga guru aja dalam hati. Nah nanti bakiawan aja sudah kita kumpuli, kita perbuti, kita sembahyang akan aja sudah. Sembayangan hatinya berarti kan sadar laginya ya kan. Sembahyang akan aja sudah bilang tak kawin juga. Kadang ini penting benar, bujuran tuh penting benar ini, penting benar. Tuhan tuh saking apa ya guru, saking meskipun pada ini kan kewajiban kita guru, tapi Tuhan tuh ayo aku mengalah nah, ikam kada kawa menghargai ku berdiri, ayo berduduk ikam, kada kawa berduduk behereng lah ikam, kada kawa behereng berabah lah ikam, kada kawa berabah nih pakai isyarat barang ikam, kada kawa juga ganang barang beribadat lawan aku tuh ganang barang apa padahal kewajiban tetap Tuhan masih ayu ya Tuhan ayu nah aku nang mengalah dan jika lemah ia daripada ya karena itu hendaklah diperlakukannya yang demikian itu dengan hatinya, maka memperlakukan yang demikian itu wajib pada yang wajib dan sunat pada yang sunat. Jadi bila nang mahayal dalam hati itu bila nang dihayalnya rukun itu wajib, bila dihayalnya itu nang sunat itu maka hukumnya sunat. Dan tiada qada atasna tuntung karena kadusa mengqadainya, kadusa mengqada ya kan? Kadusa mengqadainya kadusa mengqada karena udurnya itu sakit dan jenis sakit tiada nadir itu jarang ya kan? Ada jarang. Jadi bila inya tagawi kayak itu gara-gara sakit ya karena kadusa mengqadainya. Kenapa? Karena sakit itu tiada nadir tuh kada jarang, orang banyak aja jiwa nang kayak itu nang garing kayak itu tuh ada jiwa orang ada aja orang ya kan, maka kadusa nak lain kena halnya kayak ini guru inya aja nang kayak itu nih, inya aja nang kayak itu nah maka mengkodok tapi karena orang lain kan bisa juga kayak itu kadusa mengkodok nah kayak itu dan tiada kurang pahalanya karena ujurnya, bahkan pahalanya kan kada dikurangi Tuhan ya kan, aji dan ku terima aja sudah, cukup aja sudah. Adapun jika digagahi orang akan dia atas mengerjakan perbuatan yang menafikan sembahyang, misalkan inya ini dipaksa atau mau kada mau harus tagawi sesuatu nang maulah sembahyangnya ni kada sah, maka tiadalah lazim akan dia suatu daripada yang tersebut ia selama ada ia lagi digagahi, hanya lazim akan orang yang disula itu mengisyaratkan karena bahwasanya ia tiada ditegahkan daripada sembahyang. Adapun orang nang misalkan orang nang disulah tuh dia apa? Disalib. Ya kan? Disulah tuh digantung orang nang digantung, disulah tuh digantung orang. Ya kan? Itu kan kada ada sesuatu nang menegahkan inya sembahyang lantaran inya kada kawa benar aja. Ya kan? Lantaran inya aja nang digantung orang jakanya nyata turun kan pada gantungan kawa aja inya. Ya kan? Naik ini anu tiada ditegahkan daripadanya sembahyang inya kada ditegahkan untuk sembahyang tetap diwajibkan semua namun seapa kawan ya, dan orang yang digagah itu ditegahkan ia daripada sembahyang serta bertambah mengerjakan perbuatan yang menafikan bagi sembahyang dan lazim akan dia qada. Nah karena bedanya mengqadainya ya kan, karena nadir udurnya, karena jarang pernah kayak itu ya kan, jarang kan orang yang digantung orang
di jarak orang di kayu kan jarang itu tuh ya kan, jarang ada. Karena bila inya pas takana itu maka sembahyang itu tetap wajib lawan inya, digawinya pang kena saapa kawat tetap kena bila tuntung wajib di kodonya. Syahdan manakala puasa ia atas satu martabat daripada segala martabat yang dahulu itu di dalam tengah sembahyangnya. Misal kayak inilah, inya ini kan kada kawa berdiri nih, maka sembahyang lah inya berduduk. Nah, rahatan berduduk tuh sekalinya asa kawa sudah. Asa kawa nih, asalnya nih sembahyang berduduk karena berduduk anu jar mau bener kepala kada tahan nih, bila berdiri asa putar-putar. Tapi sekalinya embah rakaat ketiga tang asa sigar ja kawa ja sudahna ampih mau nih, ampih mau wajiblah atasnya memperbuat dia, maka wajibnya berdiri. Ya kan? Asa kawa wajib berdiri. Maka jika puasa ia berduduk di dalam tengah sembahyangnya babaring, bila ini sembahyang asalnya berabah, ya kan? Berabah atau behereng. Sekalinya tang asa nyaman dia kada apa-apa bila berduduk asa nahap sudah nih, wajib atasnya duduk. Wajib duduk pada menyempurnakan yang tinggal daripada sembahyangnya. Ya. Tarusakan, ya berduduknya narusakan. Dan jika puasa ia berdiri di dalam tengah sembahyangnya berduduk, apabila inya asalnya sembahyang berusakannya asa awa berdiri nih, wajib atasnya berdiri dan disempurnakannya yang tinggal daripada sembahyang dengan berdiri. Sambung lagi berdiri rakaat ketiganya, tetapi tiada memadai akan dia membaca Fatihah ketika bangkitnya daripada berbaring kepada duduk atau duduk kepada berdiri. Nah, namun bila baca Fatihahnya kena pasakan bila inya rahatan berduduk bujur-bujur duduk, bila inya nang kawa berdiri kena berdiri dulu hanya baca Fatihah. Jangan nang rahatan hendak berdirinya itu baca Fatihah, jangan cagat-cagat dulu berdirinya hanya. Karena kan rukun Fatihah bila sembahyang wajib itu wajib dalam keadaan berdiri membacanya bila sembahyang wajib. Dan demikian lagi jika lemah ia daripada berdiri di dalam tengah sembahyangnya berdiri dan puasa ia berduduk wajib atasnya duduk. Nah, rahatan berdiri nih sama sembahyang sekalinya kada tahan lagi nih timbul berduduk, nah berduduk ay. Wajib atasnya duduk dan disempurnakannya yang tinggal daripada sembahyangnya dengan berduduk. Sambung lagi berduduk. Dan jika lemah ia daripada berduduk di dalam tengah sembahyangnya berduduk, misalkan rahatan sembahyang berduduk sekalinya bagian kada tahan nih, bagian kada tang tarabah aja, nah tarabahai berabahai dah. Dan kuasa ia berbaring wajib atasnya berbaring dan disempurnakannya yang tinggal daripada sembahyangnya dengan berbaring. Dan memadai akan dia di sini membaca Fatihah ketika turunnya daripada berdiri kepada duduk. Nah, namun bedanya bila kan sembahyang berdiri lah, sekalinya kada tahan berdiri nih, kan berduduk lah. Nah, rahatan turunnya ini sambil baca Fatihah kada apa-apa, ya kah? Kada apa-apa. Kenapa? Karena berduduk lawan berdiri baca Fatihah tak bagus berdiri nih, tapi karena inya kada kawa berdiri cari nang menghampiri lawan berdiri beturun tuh kan taparak sedikit pada berdiri timbang-timbang duduk, jadi kada apa-apa baca Fatihah rahatan turun yang itu tinggi. Kalau naik tadi kan inya kan sembahyang berduduk nih, sekalinya asa kawa berdiri, nah maka karena baca Fatihahnya rahatan berdiri, kada boleh nang hendak berdiri itu baca Fatihah kada boleh. Tapi ini kada tagawi jua ya lah, kada tagawi jua ya lah, kada tagawi jua. Pokoknya kita ini bila baca Fatihah, bila duduk bang hanya baca Fatihah. Ini kasus benar aja nih, ya kasus benar aja. Berbaring dan disempurnakannya yang tinggal daripada sembahyang dengan berbaring dan memadai akan dia di sini membaca Fatihah ketika turunnya daripada berdiri kepada duduk atau ketika turunnya daripada berduduk kepada berbaring. Dan harus bagi orang yang puasa berdiri mengerjakan sembahyang sunat berduduk. Nah bolehlah, boleh. Tapi kan tadi semalam semuaan ilmu tuh kada mesti harus nang diamalkan, tapi tahu aja kita. Jadi boleh sembahyang sunat itu dikerjakan berduduk meskipun kawah berdiri. Boleh berduduk dan berbaring. Boleh berbaring. Ya kan, tang salam imam berebehan jak makmum belakang ya kan. Yang terawih boleh, tapi tadi kada mesti harus diamalkan. Dan jikalau sembahyang 2 hari
sembahyang hari raya nih datang duduk separuh nah kan nang ngaji kitab sabilan nih nang separuh kita dudukan di belakang boleh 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 ya kan? Boleh kalau imam benar ya biiri ya kan dan sembahyang dua gerhana dan sembahyang istisqa sekalipun meskipun sembahyang untung sini tarawih kada disambatakan sidin gurai ya kan tapi sebenarnya boleh juga tapi kada disambatakan datu ya kan anu kalau pinang gawe ya kan kalau pinang gawe ya kan duduk boleh dah tambah ya jadi tarawih itu lagi boleh lagi bro ini hukum jelas tarawih itu boleh sekalinya iya bener boleh ngantuk bener ya kan bereng lah bereng tapi beda lawan lantang adalah ngatakan bereng boleh bereng gitu nah ini tarawih ya kan sama tuntung 20 dan sama tuntung tinggal 8 rakaat aja ya kan ngangkar karo tuntung kan tuntung ya Allah Akbar tapi boleh adalah boleh lah boleh lah tapi ingat aja kalau sedia malangkan tapi ya atau benar lah ulun sebuting ada 6 bulan puasa tadi 6 lah bujur nah bujur ingatakan modelnya lah bagi kita nang alhamdulillah dijulungi Tuhan diberikan Tuhan anu kawa melaksanakan sembahyang tarawih syukur alhamdulillah tapi ingatakan jangan sampai merusak hati kita. Kenapa merusak hati kita? Kita melihat kawan, melihat patuhan, inya ini ya kan karena 60 bulan puasa, tang inya ini berusaha, inya ahlinya berjual wadai, ya kan? Karena ini bulan puasa lah guru lah. Jadi inya ini tang inya jadinya 60 nih guru ay. Kada tarawih lah inya, dibawanya lah berusaha berjualan wadai. Nah ingatakan, jangan sampai merusak hati kita. Inya berusaha itu mungkin 60 banyak inya kolehan itu gasan mau ongkos setahun ke depan kita karena kada bisa bujual wadai ya kah lalu kada terpikir-pikir hendak beulah wadai bulan puasa alhamdulillah juga kita kawat tarawih tapi hati kita ketika melihat kawan kita kada sembahyang tarawih lantaran inya berusaha ingatakan jangan sampai merusak hati kita boh minaru dunia jajar kada ingat bubur barang orang bulan puasa barang nang ibadah ini kada bulan puasa nang bihimat bagawi ingatakan tarawih itu hukumnya sunnah ya kan? Jangan sampai gara-gara kita kawa manggawi nang sunat menghinakan lawan orang nang kada kawa jangan sampai salah siapa tahu murai nang digawinya itu adalah kewajiban kenapa inya 60 bulan puasa ini nang inya bulah wadai ya kan berjual lapis ini sih bilang ada bulan puasa ngaling mampaiwakan tapi bulan puasa alhamdulillah kadang itu terkadang hati kita bisa rusak terkadang mau mengejar atau pada bisa betul tarawihan lalu ya kan kada kayak itu kada untuk pikir belum lah julun bujurnya jangan sampai merusak hati kita ya jangan sampai karena rusak hati kita dengan ya kan maka anu apa namanya maksiatun auratat dzallan waftiqara itu khairun min ta'atin aurasat izzan wastikbara meskipun kita tarawih tapi ujung-ujungnya melahirkan kesombongan dan keangkuhan itu jauh lebih hina ketimbang orang yang meskipun inya maksiat tapi melahirkan kehinaan dan ketundukan gitu jadi dijaga dan terpikir dulu jaga hati jangan sampai dapatnya pulang lele nang kita belajar nang pikir masjid tadi kahuma guru jadi jar guru jar guru kan kayak ini masjid itu jadi misalkan nih masjid nih ya kah anu apa namanya kan masjid itu siarnya sembahyang berjamaah ya lah sembahyang wajib berjamaah ya lah adapun yang sunat-sunatnya bermaulidan berburdahan apalagi tak pengajian dan lain-lainnya kan kada termasuk ya lah ayatnya kan kada termasuk tuh nang siarnya tuh kan ajan lawan sembahyangnya wiridnya kan kada termasuk lagi sudah
Jadi jar guru semalam lihat nang untuk mandem ilai julun bujur leh. Jadi jadi ini sakampungan nih guru sakampungan orangnya 1000 di kampung nih 999 orang ketujuh lawan wiritan nang dibaca di langgar saikum nang kada ketujuh haramnya keluar tuh itu lelo jadi mandem julun bujur juga julun nih di sini nih guru-guru kada 9.000 kada 900 di sini 99 ya lah 90 orang nih di kampung 100 orang 99 ikung nang ketujuh kegiatan di langgar nih saikung nang kada ketujuh terganggu ya lo haram nang digawe itu wah julun nih luar biasa ini ya kan jadi kita bahas sikung aja padahal jadi jar guru ini sampaikan di sini di kampung daripada kan ajaran apa pulang itu apa padahal itu di sini nang bujurnya ini pengajian di sini pengajian tuh di sini kan orangnya kan ada banyak juga kada usah kita bercorong-corong bang di sini cukup ini aja mikir bujur cuma itu bujur juga ini orangnya ada banyak juga ya nyatanya nang dibuncu mana itu ayo perlu kita ini kan terkadang bisa dimasuki pemikiran kayak syiar tapi ujung-ujungnya kalau bina menghaur orang itu tuh hati-hati kita dimandang julun bujur benar sudah ya kah dan adalah pahala sembahyang berduduk itu senisip pahala sembahyang tapi separuh Jepang lah dapatlah separuh ya sembahyang tarawih tang dudukan jam makmumnya ya kah nih itu dapat 10 aja pahalanya ya kah orang 20 ya 10 aja apa duduk nyaman bener duduk ya kah nyaman bener duduk ya kah dan pahala sembahyang berbaring atas lambung itu senisip pahala sembahyang berduduk karena sabda Nabi Muhammad SAW man shalla qa'iman fahuwa afdalu wa man shalla qa'idan falahu nisfu ajril qa'imi wa man shalla na'iman ay muttaji'an na'iman itu tafsirnya muttaji'an dan barang siapa sembahyang na'iman hal keadaannya muttaji'an berbaring ini perlunya tafsir ya kah bila kada belajar tafsir man shallana iman barang siapa sembahyang naiman hal keadaannya sambil guring nah itu ya ampun orang berbaring falahu nisfu ajril qaimi maka baginya separuh pahala orang sembahyang berduduk artinya barang siapa sembahyang berdiri maka itu yang terabdol dan barang siapa sembahyang berduduk maka baginya senisip pahala orang yang sembahyang berdiri dan barang siapa bertidur artinya berbaring atas lambung maka baginya senisip pahala orang yang sembahyang berduduk riwayat Bukhari bermula tempat yang demikian itu pada orang yang puasa nah nang dapat pahala separuh itu bila kawaja berdiri tang berduduk ya sembahyang sunat itu separuh ya kah lain hanya dasar kada kawa berdiri bawahnya berduduk nah itu kada apa-apa itu dan yang lain daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan nang manggawi itu lain Nabi apabila Rasulullah sembahyang sunat berduduk itu tetap dapat pahala purna. Kenapa? Karena Nabi itu bila sembahyang sunat itu berduduk meskipun sidin kawaja berdiri tambun itu namanya litasri untuk memadahkan hukumnya bulih ada kita ini lil koler ya kan nah makanya separuh ya kan kalau Nabi itu litasri menghukumakan boleh hukumnya makanya perlu kita pahami lala di dalam tauhid gawian Rasulullah itu 2 aja lagi bro dalam tauhid gawian Nabi Muhammad itu 2 aja wajib sunat 2 aja yang digawi Rasulullah itu 2 aja wajib sunat aja ya kah makruh Nabi kada pernah menggawi haram baginnya ya kah mubah kada karena mubahnya Nabi itu jadi sunat jadi yang digawi Nabi itu 2 aja wajib sunat nanggit situ lah dulu wallahu a'lam bissawab. Sebiji lagi kita ulang dulu lah sebiji lagi sedikit lah sebentar kita akan baca gitu.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Sedikit baranglah sebiji lagi. Al-babul hadi wal ishruna fi fadilati dzikrillah ta'ala. Bab yang ke-21 pada menyatakan kelebihan zikrullah ta'ala, kelebihan mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kelebihan ingat lawan Tuhan, kelebihan ingat lawan Tuhan. Ya ayyuha, firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Hai mereka yang beriman, mereka itu, wahai orang-orang yang beriman, ya Tuhan, sebutlah olehmu akan Allah akan sebutan yang banyak. Banyak-banyak ya Tuhan mengingat lawanku, banyak-banyak ya Tuhan mengingat lawanku. Dan lagi firman-Nya, dan lagi firman Tuhan, fadhkuruni azkurkum, ingatlah olehmu akan aku, azkurkum, niscaya aku ingat juga akan kalian ya Tuhan. Maka bila sudah Tuhan nang mengingat akan kalian, ya nang kena anu lain diingatakan, diingatakan. Belum bisa jelas tatamu lawan orang itu termasuk nang mengambil tarikat Naqsabandi ya, jadi mengiau memarahkan aku jar anu apa namanya, kenapakah lah waktu itu hal sidin itu tambah kisah gitu. Aku jasidin dulu mengambil tarikat Naqsabandi ya, di situ. Nah aku jasidin berzikir gitu. Nah habis itu anu jasidin hatiku nih kada dikehendaki tang jikir terus gitu. Coba kemparak baparak jasidin dangarakan jasidin. Jadi baparak ulun burai disuruh sidin baparak ulun mantap guys. Jadi hinak dada nih berbunyi ya kan. Bunyi ya kan enak. Ya kan kayaknya lah guru, bagi kita pemula, bagi kita nang hanyar kan zikir itu la ilaha illallah. Ya kalau zikirnya kan bagi kita pemula kan la ilaha illallah. Tapi kalau sudah nang orang-orang nang sudah arif, orang nang sudah sampai, orang sudah nang dapat keledatannya, itu nang abdul tuh Allah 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 aja lagi ya. Ada panjang la ilaha illallah lagi kada. Nya jadi la ilaha illallah itu kita pemula. Kita pemula nih la ilaha illallah. Kalau nang sudah lihat kan Allah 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 aja lagi ya. Yang nang sairnya Pak qalbi binurillah yashdu damal hayah daqaquhu Allah Allah Allah. Detiknya itu, hinaknya itu atau Allah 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 Allah. Jadi orang itu bucak itu kan dengar kan bunyi gitu nadanya, bunyi. Jadi jar Tuhan fadhkuruni azkurkum, ikam behimat jam ingat lawan aku kena bila sudah sampai wayahnya aku kena nang ingat lawan ikam. Bila sudah aku nang mengatakan lawan ikam ya nang kadang mau lupa lagi nih ya kan, kadang mau lupa lagi Tuhan nang mengatakan, kadang mau lupa lagi ya kan. Dan bersalah-salahan ulama pada yang demikian itu. Nah arti ingatlah olehmu kepadaku pasti aku ingat akan kamu. Nah itu ulama beda-beda memahaminya. Kata Ibnu Abbas, ujar Abdullah bin Abbas, sebutkan olehmu akan daku dengan taat akan daku, niscaya aku sebutkan kamu dengan penolong kamu, penolongku ya. Karena jadi jar Tuhan, ujar Abdullah bin Abbas, arti ingatlah olehmu akan aku pasti aku ingat akan kamu. Maksudnya apa? Ingat ya Tuhan lawan aku dengan cara gawi apa nang kusuruh lawan ikam aja ya Tuhan, karena ku tulungi hidup ikam. Itu tuh maksudnya ya aja kan masih asli lawan aku karena ku tulungi hidup ikam. Nya arti mengingat lawan Tuhan gurulah, arti zikir lawan Tuhan, arti zikir lawan Tuhan itu luas artinya, luas artinya luas lagi. Arti zikir ingat lawan Tuhan tuh luas artinya, luas artinya. Nah
untuk bubuhan muridnya orang-orang yang hendak menjalani jalan tarikah ialah itu dengan cara ia nang mengucap la ilaha illallah. Itu caranya supaya nang cepat merasa guru la ilaha illallah itu disuruh banyaring bajahar itu disuruh banyaring ya kah iya nang apalagi tarekat naksabandia ya bajulak ulayan kepalanya ya kah bepukul lah bepukul ya kah bepukul ada nang orang nang benasit betarik ya lah gitu ya kah dulu lawan arwah guru hudari ujar arwah guru hudari bari Jasidin mengatakan bila berzikir tuh illallahnya tuh tembakakan guru ke hati ya kan guru hudari itu kan tembakakan nyambatnya deh tembakakan illallah itu jadi tembakakan di hati nih tembakakan di hati Allah aja nah isinya la ilaha illallah terserah kita gurai napa nang biasanya kita nih telapis lawan Tuhan napa nang kita nih telapis lawan Tuhan napa biasanya itu nang dibuang nih misalnya kita nih telapis nih kita nih hati kita nih pokoknya masalah raja itu bepingkutnya kita nih lawan usaha kada lawan Tuhan hati ini ke usahanya bukan ke Tuhannya kada nah berarti kan nang bakarak nih di situ nih nah jadi waktu la ilaha illallah isinya tuh kada nang memberi rajaki pian aja Tuhan kada nang memberi rajaki pian aja Tuhan itu isinya jadi cari napa nang kita nih bisa telapis pada lawan Tuhan ya kah napa mudahannya doakan sama-sama kita sama-sama mendoakannya kan ini bila nang di nyaringi tembakakan jar guru dari itu ke hati tembak illallah Allah aja nang memberi raja itu Allah aja bila nang orang nang biasa nang bagarap Tuhan aja ya itu isinya terserah lagi isinya apa nang tukang tolong Tuhan aja gitu. Bila rata dapat masalah dapat masalah la ilaha illallah ini berzikir ini isinya nang tukang tolong pian aja Tuhan nang tukang tolong itu tuh isinya ya kan. Dan kata Sa'id ibnu Jubair ya kan yalah Jubair kata Jubair lah yalah kenapa tak Jimba ya Jubair ya kan sebut olehmu akan dapat dengan taatku aku sebut kamu dengan magfirahku nah ujar Sa'id bin Jubair kayak ini ya kan ikam maasi jatuhan lawanku bila ikam taat lawanku aku ampuni dosa ikam itu arti ingatlah olehmu akan aku aku ingat akan kamu ingat situ kan dulu lah wallahu a'lam bisawab mudah-mudahan berkat Rasulullah berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita berkat dan Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul mendengarkan warisan ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudahan berkat kita terkumpul di dunia Allah subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita juga di negeri akhirat amin amin ya rabbal alamin dan mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu agama Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita baik dosa zahir maupun dosa batin dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala jangan mematikan kita kecuali kita sudah merasakan ma'rifat yang sempurna amin amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyah wa ala man wa bi salafuna salihun ila hadratin nabi al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina